Donge. Yes, ni ule kijana mmerada na esai. Wui moro muyara dogo kanene gi boy gi owad gi moro masot waya kamae. Ne wan ji ariyo. Mane wawacho niya. Yes, mae namba wa. Mae mibiro ga yudo wago samoro kata kidwa ni nyewnwa gimoro. Sawa, appreciate wa pejo bedangi timno kata favor moro ma tuke agently nikech wadwa ni mondo wa feel godo gas orumo. Diango munyo sutru kori dwa no tere pareson mondo ong'ika kinyalo. Ni? Nini mara yetu ya kwanza kukutana? Bwana kwana penji. Kwani ana Kani mshima wanadogo ni. Tudongeni mungiso wani yen boss lady ni yen nge pesa aisuru man magoto be kwa donde kwana wati manokelo waka bwana. Kodo ngama okutim dongana ase biro dongine mono go benidhi chiewo nyathino bwana. Kane kaka na wabiro kai wang maber ani ngeni si dilute gik moko bwana. We odi we. Yeah. Manunga na doki wuoga ne ine. Ine miluongi. Yego An kawuna dwa bedo gi tira do bwana maen ni madam sasa poa. Ebu yuaria ne machiegni niene maen. So ulikuwa unafikiria atuwezi kumanya mpaka tukuyude? Ujawahi sikia hata goti inarada? Magoti inarada. Goti kende mokirada dhano to rado. Lazima urada. Tatimango. Udema nataka kubehave ni kama ajui kitalidu. Kwanza kabla udu hivyo vile unavudu mkono ni mani unajifanya ati uelewi. Mimi umejua macho yangu inakuanga inachafuka. Kikigoe. Banana blogo nyako ni. Yaani unaweza tumadha kwa club alafu unaponda na baika wako. Baika. Si ulimuoda ati nikakuso. Dong ni wuno ngani ni manukuso ni. The same thing. Kare baika ne pondo kode. Manukuso. Mbona ukizatu madha uka So manade mabedo ja piko bwana. Kusone manade mabedo ja piko. Ya piko nusibido ga kuso. Aya kama yeye ni kuso yenu mbona hajawahi kulema? Mimi nataka angomo mimi poko limo uga nkech wedeli moji. Relatives limo ga. Angomo mnako chaligi kuso. Bwana wewe umelanda na yule jamaa ni mweusi. Timwari fan. Ambia bwana ngisi nyati nyoti. Ato kangise, ato kodira do koda, ato dungonge. Pesa madena. Pesa madena. Ya nani kiyena na muomera hii. Bwana uje. Hiyo sija kuvaya na unaringa. Endo leta pesa. Bwana jaricho ringo to. Ama tulonye msichana. Tunagoya nyoni. Tunaweza kulonya tundi na hizo lepi. Boge. Whatever wari adogo. Boge. To chalo nyako mose madho ngato. Kuso.